Báiyain ókkol, ehón fura duniyair mazé duwá musúlmanor lidar, bicí strongest, bicí dóro hoiyóre fura duniyair mazé mochúr asé. Ér óilde foóila cúruttú Iranor zennúa sufirim lidar asé, Ayatullah Komini, íba. Yarfore 2022or mazé uggúa Efirikar kontinentor mazé ekkán dec asé, Burkina Faso. Ei 36 bosóijja president ibár hímmot loiyóre ze hodún western kontri asé, ítara foijjónto ehón girgirai hafer fán óiye. Zeén niki Burkina Faso ze ekkán dec asé, yían accíl dé Fransor andáre. Franse zeilla hoitó, éilla goríyoré soiltó dé. Mogor ibá uçónor zoriya e Fransore foijjónto decóttu théliyoré duñrai di félaiyé. 36 bosóijja uggúa fua president boinné dé yían world historyr mazé faácthík dahá giyé dé ezzon. Íba óilde Ibrahim Traoré. Ibá uggúa musúlman femilir fuaiya. Báiyain, Burkina Faso hoóde dec yíanor mazé 71% foijjónto musúlman asé, 29% foijjónto kiriscen asé. Mogor toó foijjónto edúggún kiriscen, edúggún musúlman iínoré Ibrahime zeén wada goijjé, eén wada motafek decóre solaiyóre ítarar dilor mazé biccácoré usol goríyoré rakér. Báiyain ókkol, Ibrahim Traoré zennúa hoiyí, eén uggúa Pakistanor ze uggúa praim ministar accíl Imran Khan, ibár bodda uggúa fen. Zeén niki e bídiyo kilip yíanor mazé Ibrahim Traoré ye hoitó saádde ki, Pakistanor ze uggúa Imran Khan asé, ibá de Pakistanolla bóli lidar noó, zeré zeré musúlman dec asé, íin beggúnor uggúa bodda lidar, musúlman ummar uggúa bodda lidar. Tói Ibrahim Traoré ye aró hoitó saádde ki, bicí córmor hotá, eén uggúa bála lidaroré tuáñra ziyólor mazé gólai raikkó dé yían. Tuáñra aijjó foijjónto ei bála lidar íbar cómmonde abas notulíyoré nizám mari táikko dé yían. The world, O people of Pakistan, you should be ashamed. Your leader, Imran Khan, who is not just the leader of Pakistan, but of the entire Muslim Ummah, is in jail today. 17 Januari 2025, det ibár mazé Saudi Arabiyar ze uggúa prins asé Muhammad bin Salman, Saudi Arabiyar hókumote hoitó saádde ki, Ibrahimor hókumotoré tuáñrar decór mazé añára 200 foijjónto mosít ókkol dito sai. É sular mazé Ibrahime mosít íinoré nólo, nógosé. Ibrahime hoitó saádde ki, sér, tuáñttú zodi añár decór mazé zodi dito mone hoódde óile, íinor bodolar mazé noóile eskul do, noóile hóspital do. Kiyá, dec duniyair mazé kintu mosít dóiya bicí asé, hóspital ar de eskul dóiya nái, étolla bóliyoré. Báiyain, yíantu hoó bosór age ze ekkán Burkina Faso hoiyóre dec accíl, yían soiltó de Fransor hókumotor andáre. Dairekli honó Frans nuaccíl hókumotor mazé, mogor dec yíanor mazé ze uggúa president tíaitó, yátoba raza tíaitó, raza íba Fransor andáre accíl de. Franse ziyán hoitó é motafek tíaitó de. Oinno oinno musúlmanor decór dikká, zeén niki Saudi Arabiya, UAE, ei dec iínor mazé ze hodún raza tíya, iíne Amerikar baára kintu hái namare. Amerikaye ziyán hoó yían fúne de. Yíantu hoó bosór age lóti Burkina Faso hoóde dec yíanor mazé yó Fransor hókumot tuiltó de. Ze uggúa raza uiththó, Franse zeilla hoó, éilla motafek soiltó de. Burkina Faso ze ekkán dec accíl, yían kintu bicí ekkán gorib dec accíl. Kiyólla hoilé, é decór mazé ze hodún kimoti mal uiththó, zeén niki cúna, cadi, iín beggín Fransor mazé nizaitói. Ítarar decór mazé honókkán mainin kompini nuaccíl. Bólke aró é dec yíanor mazé honókkán cúnare dola goríyoré, cúnare zoma goríyoré fat banai fare de, yátoba cúnare dola gorí rakí fare de, éilla mecín foijjónto dec yíanor mazé nuaccíl. Kiyá, Franse yían ekkán aidiya háçail de, e dec yíanor mazé zodi é teknoloji rakí dóile, é decór cúna cadi iín añár decór mazé aái nofaribó. Tará sur gorí raái dibó, yátoba tarár átor mazé tái zaiboi. Franse ki goittó? E decór mazé ze hodún cúna cadi kuríyoré meçir mazé faitó, faáror mazé faitó, íinoré dhairek Fransor mazé nizonor fore sáf sutura goríyoré cúna cadi neelaitó de yá. Tói dec yíanoré éilla gorib raikkíl. Tói akírin goitté goitté dec yían yó aza-azi tuar hattú, Fransottú, mogor dec yíanoré Franse aza-azi noder. 2010 aite aite maincóttu eilla boddac ói giyói de, e decór hókumot íin loiyóre, e decór kanun loiyóre ítara tuthuli cánti nofar. Fransolla de decór mazé uiththé de hókumot íballa bóliyoré sendá fera gorá cúru goijjé, nonon dhoilla maincé nonon dhoilla gurúp baniyóre hókumot íbaré félaibálla bóliyoré hátiyar dóijje. Tarfore yíantu 2015 mazé uggúa e dec yíanor mazé bút óiye. E bút íbar mazé uggúa raza tíyaiyé, zar nam óilde Christian Kaboré. Toóddo kintu hálot thík noó. Akír éilla saite saite hoó bosór saiyé, saádde amottá 2022 mazé hókumot íbaré bodoliyoré milithirir hókumotor mazé areggúa manúic tíai giyói. Ze razawar nam asé dé Paul Henri Sandaogo Damiba. Mogor saádde íbar hálot ódde éilla, íba yó decóre kamiyabir mazé nizai nofarér. Tói tarfor amatta milithirir bútore ze hodún jenerel asé, ítara milizuliyóre ibáre hamottú félai diyóre areggúa manúic tuillé, zennúa keptenottú basíyóre tuillé diya milithirir. Zar nam aññí onoráre hoiyí Ibrahim Traore. Ze súlar mazé ibár átor mazé hókumot aigiyói, tói tarfor Burkina Fasor decór zekkán hálot accíl, yían thíkor mazé aiccé diya. Tói akír Ibrahim uçónor fore saádde decítta maincé hókumotor sistem tuthúli bodoli giyói. Zeén néki íba foóila cúrut uçónor fore Fransor zeggúa hókumot asé, Fransor zeggúa raza asé, Emanuel Maikron, ibáre hoitó saádde ki tuáñr ze hodún milithirir kemp añárar decór mazé asé, íinoré neelai félo. Íinoré zodi neelai nofélodde óile ítarar uore zani hámela óibo, bodde ethék óibo, é sular mazé añáráre tuáñra kissú nohoiyó. Tói akír Ibrahimor hímmot dekíyóre Fransor zeggúa raza asé íba é báfedde, fua ibá zodi 30 bosóijja óile yó fua ibár hotár mazé kintu hímmot adde boóut konfidens ókkol asé. Tóile yíantu ar Emanuel Maikrone nofarónor zoriya é dec yíanottú Burkina Fasottú milithiri lofélaiyé. Tói yíantu fura duniyair mazé Ibrahimor zekkán nam asé yían ódde Iranor zeggúa suprim lidar asé, Ayatullah Ali Komeni, ibár dikká mochúr óigiyoi. Kiyá Frans hóde yían ekkán supar pawar ola dec. Yíanoré foijjonto nizor decóttu neelai difélaiyé hoilé, e 30 bosóijja fua ibáttu kintu aitta hímmot nái. Tóile yían loiyóre fura duniyair mazé Ibrahimor nam mochúr óigiyoi, uggúa bodda strong lidar hoiyóre. Tói Ibrahim Traoreye foóila cúruttu decóttu Fransore neelai doonor fore nizor decór mazé komzuri dahá gil dé foóila cúruttu é dec yíanor mazé kaárun bicí komzur accíl. Ze hodún elektrik kaárun accíl, íin loiyóre becor mazé 24 parsent maincóre kaárun sáplai gorí difaittó dé, yáni kaárun difaittó dé góre góre. Yá yó hoilla kaárun 24 gónta notáito, 2 gónta, 3 gónta, 4 gónta, éilla komzur accíl kaárun. Akír Ibrahim uçónor fore é dec yíanor mazé solarottú kaárun neela dé sistem toiyar gorí difélaiyé Cainar modot loiyóre. Tói tarfor é decór mazé ze ze zagar mazé ál gorí faittó, ál goríbolla bóliyoré decór pabilik ókkolóre teknoloji ókkol aní diyé. Ítara íinor modot loiyóre ál gorí fare fán. Cúde yían noó, Cainattú adde Raciyattú nonon dhoilla hátiyar ókkol, nonon dhoilla teknoloji ókkol kinné. Zeén néki laráir garí, laráir thenk, Raciyattú mizail, Tarkittú dron, iín beggín kiná cúru dóijje. Ze súlar mazé Ibrahime fura duniyaittú hár ekkán cúbida anér, hár ekkán teknoloji anér, kini kiniyoré decór mazé gólar. É sular mazé decór pabilikor dilor mazé aiyédde, añárar dec de fura duniyair mazé bicí fissá accíl de ekkán dec. Mogor Ibrahimor zoriya añárar dec ódde oinno decór dikká kamiyab óibo de ekkán dahá zar. Hár ekkán zagar mazé Ibrahimolla dua maga cúru. Fua kintu sailé íba ordinari uggúa fua noó, uggúa ódde yunibársitittú fas óiye de kolejen fua. Mogor fua ibár bútore zekkán konfidens dahá giyé, yían óilde kiyéng hoilé nizor uore ekkán bodda biccác asé, oinno zonor muútac óito nosá. Zeén néki fura duniyair ze hodún beenk asé, kintu dec yíanolla bóliyoré bodda uggúa lun accíl, yáni cúdi thiañ accíl. Mogor é sular mazé Ibrahim Traoreye tuthúli rijekt gorí difélaiyé dé, añárar decór mazé honó cúdi nolaibó, añára honó cúdi noloiyum. Yíanor uore espart ókkolé báippe dé ki, añára zodi cúdi loidde óile ammáttu western kontri ókkolór gulam boni tái zaiyum boi. Cúdi noloidde óile añára ódde nizor nam loiyóre, nizor kucír loiyóre muúntu zeddúr tíya foré, zeddúrot za foré, eddúrot foóñsiyum. Hétolla bóliyoré cúdi noloiyum hoitó sár espart ókkolé. Báiyain ókkol, uggúa zodi sóiyi lidar hóde íbaye zodi mouka fadde óile, íbaye nizor decólla bóliyoré boóut kissú gorí fare. Sóiya, ekkán boro supar pawar ola decóre kintu théliyoré neelai difélaiyé dé. Tóile íin yar age zedúkkun lidar accíl ítara nofaré. Kiyá ítara Fransor dhulo accíl dé hétolla bóliyoré, hoilla accíl dé hétolla bóliyoré. Ítara ziyán hoitó yían goittó dé. Ze sular mazé Ibrahim uiththé, Ibrahime báfedde ki, añárar decóre zodi cánti raitó mone hoódde óile, kamiyab raitó mone hoódde óile, foóila cúruttu añárar decóre zeén tará kontrol gorér, ítararé neela foribó. Tói ítararé zodi neelai faridde óile decót cánti aibó dé. Yá yó ódde ze hotáre bul Ibrahim uçónor fore Fransore théla mariyoré neelai difélaiyé decóttu. Ibrahim decólla ziyán báfer, yían hár thaimor mazé bála rezalt neeler dé éilla dahá zar. Tói Ibrahim fura duniyair musólman lidar ziín asé ítararé foijjonto hoódde, e sular mazé zodi añára western kontri adde Yurop kontrir gulamittú neeli nofaridde óile añára neeli nofariyum. Tói tarfor Ibrahim Traoré fura duniyair mazé uggúa mochúr insán boni giyói. Ze nizor koumolla bóliyoré, nizor zatilla bóliyoré, decóitta maincólla bóli hár ekkán goríyoré zar. Báiyain ókkol, acá gorí onoráttu ei bídiyo aiyó bicí bála laiggé bóliyoré. Báiyain ókkol, ya onorá bídiyo ibár hísthori saiyóre onorá nize baze selek goró. Ayatullah Khomeini adde Ibrahim Traoré, itará duní zonor bútore better leader honnúa, yían zano. Assalamu alaikum.